Pelaminan pengantin dibuat dalam rumah, hasilnya mengejutkan. Jika biasanya pelaminan dibuat di luar rumah atau gedung, tidak begitu halnya dengan pasangan yang satu ini. Pelaminan pasangan ini dibuat di dalam rumah. Penampakan pelaminan pengantin yang tidak disebutkan namanya itu menjadi perbincangan usai dibagikan oleh akun TikTok. Akun ini menunjukkan penampilan sebelum dan sesudah rumah pengantin itu didekorasi untuk acara pernikahan mereka. Ada beberapa bagian rumah yang diubah kala itu, termasuk ruang tamu. Menurut keterangan akun, dekorasi pernikahan pasangan ini dipilih oleh sang kakak. Dia meminta pihak wedding planner untuk mengubah ruangan di rumahnya sesuai request. Kakak pengantin, yang penting saya ingin pelaminan adik saya nampak mewah seperti di hotel, walaupun cuma dibuat di kampung. Warna pun saya ingin kamu buat warna yang pastel-pastel saja. Semua terserah kamu mau dibuat seperti apa. Pemilik akun ini memperlihatkan hasil dekorasi pelaminan pengantin yang didominasi warna putih dengan hiasan bunga. Pelaminan sang pengantin terlihat simpel tapi mewah berhias bunga yang indah. Di sana, nampak kursi putih yang disiapkan sebagai tempat duduk pengantin selama acara pernikahan. Kemudian di ruangan lain, terlihat ada meja yang sudah dirias sedemikian rupa dengan bunga-bunga dan lilin. Agaknya ruangan ini digunakan untuk menjamu tamu. Pelaminan yang dibuat di tempat yang lumayan tak biasa ini berhasil mencuri atensi warganet. Terbukti, video sudah ditonton setidaknya 2,5 juta kali sejak dibagikan. Ribuan komentar juga diberikan oleh warganet usai melihat unggahan itu. Banyak warganet yang takjub melihat hasil dekorasi pelaminan pengantin ini yang begitu cantik. Saking cantiknya, ada warganet yang sampai menyebut mirip surga. Ini mirip surga, puji seorang warganet. Bagus banget, celetuk yang lain. Kalau kayak gini mah, gak apa-apa nikah di rumah, ujar warganet lagi. Keren super, saya suka full of flower, imbuh warganet. Sementara itu, unggahan milik akun ini sudah mendapatkan lebih dari 330 ribu tanda suka.